Tere päevast, kallid vaatajad, fännisektor oma 41. Episoodiga taas teie ees. Oleme jällegi siin Epic Beti kontoris. Mina olen Matis, minuga täna nagu te näete, on jälle Kermo. Tere Kermo. Tere Matis. Oli siis raske nädala vahetus? Ei olnud, kõigi spordi rohke ja sai jalgpalli nauditud. Oho, ja ise vaatasin ka jalgpalli ja seda just siis eriti pühapäeval, et... Olin kahjuks Tallinnast väljas või õnneks, et meistriliigat vaatama jõudnud. Kuigi ma sõitsin sama raamiga Saaremaale, millega Paide linnameeskond ja FC Kuressaare. Nii et see oli Eesti jalgpalli suurim elamus minu jaoks nädala vahetus. Küsid autoraamiga küsimus või midagi? Ma küsisin enne kojamalt paari aksia ostu soovitust, et millist osta, et ikka dividendi tootlus püsiks. Selge. Aga mis me siin ikka plänale? Epic Bet siis tribüüri tegemisi toetab, kasutades koodi Epic Tripka, saate siis, mis soodustuse Kermo? 30 eurose boonusraha. Ja nagu Kermo siin just ennem juubeldas, siis Kermo kasutas seda korralikult ära Hispaania ja Saksama mängudel. Nii et keegi Kermot näeb, nüüd võite kutsuda teda miljonäriks, aga tuletame meelde, et kõik need mängud on siis täisealistele ja kui sa nendega tegeled, siis saati endale ka piire. Aga lähmegi siis pühapäevase õhtu juurde. Esimene mäng Itaalia-Sveits. Ja nagu siin see räägitud ja kes võibolla ka Telegramis nägi, et sinna mu esimene e-püüptrika panus läkski, et sai pandud, et Sveits edasi pääseb ja täpselt nii käib läks. Ja mina veel ütlema, et mina olen Sveitsi kõvasti alahinnanud, ei ennustan ma neid alagrupis edasi. Arvasin ma Itaalia paneb neile ära, aga ütleme, et Itaalia oli täpselt see, mida ma siis ka ennustasin turniiri eelõin, et pole ühtegi sellest, see kõige sellest mannetum Itaalia, mida mina mäletan. Ja noh, Sveits lükkas. Sveits mängis jah palli. Aga kui ma nüüd niimoodi mõtlen, kas Itaalial oligi võimalus? Mul ei tule ette, et Itaalial oleks erasalt võimalus jah. Seal lõpus keesa midagi aletas, aga väga sellised võimalust ei olnud, mis meil nüüd paar päeva hiljem meeles oleks jah. Et minu mõnest Itaalia, Sveits just nagu sellise kogemustega mängis selle nagu Itaalia ära. Et Granit Xhaka juhendas keskvälja. Manuel Akanji, kes on tegelikult, kelle mina, mitte Kermo, mina valisin hooaja sümboolsesse koosseisu kaitseks, siis delegeeris vägesi siin väga, et väga, väga disiplineeritud mängivad, aga ma ütlen ausalt, et Sveits ei ole kõige vaatemängulisem, saatsi keda vaadata minu mees. aga see ei loe, nad on efektiivsed. See ei loe, jah, ja ma ei tea, kas ma oskan kaasa rääkida sellega, sest et mulle on tagameendis vaata, kus Sveits mängis, et nad mängisidki Neil oligi nagu Saksa masinavärk oleks, aga lihtsalt Sveitsi versioon. Ja polegi nagu olnud väga hästi mängisid, et see mängi Itaaliaga lihtsalt. Aga võibolla siit oli Itaalia nii manetu, aga ei taha öelda seda lausata, aga me ei saa midagi Sveitsit ju ära võtta. Ei võtagi ära selles suhtes, et said nagu teenitud, et see esimene see Remon Freudeli värav ka nagu, et lükkas ilusti. Ära sinna, kui võimalik oli ja väga hea jooks oli. Kus tuleb meelda, et kui ma seda mängu vaatasin, siis ma vaatasin võibolla seda seltskonna, kes nagu igapäevaselt jalgpalli ei vaata. Siis oli ikka see, et mis mõtetu Sveits, kes on mingi Bologna mängi, et mis see Bologna on? Ma ei ole kuulnudki sellisest jalgpalliklubist, nagu kas see FIFAs on. Omamoodi muiga mõtlen, et Bologna, mis oli selle hooaja nagu siuke top 4 ja superklubi Itaalias või nagu pani meeletud ilusat jalgpalli ja tegi meeletud tõusu, mida me ka siis fännisektoris paar korda rääkisime, siis nagu mõtetu klubi. Said siis soovitada meie podcasti neile? Ja sain, eks ma arvan, et see tuleb kasuks neile. Kindla peale. Aga enne mängu ikka soovitsin pane Itaalia peale. Et Epic Bet, ma teen teie raha. Vot. Aga on meil sellest mängust veel midagi rääkida? Ei, just on äge, et Sveits on edasi ja kui korra siin ette rutata, siis on väga äge veerab finaal tulemus. Tänu sellele, et jäi ikkagi ära see Itaali-Inglismaa ka, seest Sveits võib jõuda kaugele. Jah, aga pühapäeva õhtune mäng sai palju laiemat kõlapinde.
läbi Marri tegutsemise, läbi äikese ja no ma ei tea, no tegelikult on ju selline tunne, et Taanit nagu oleks röövitud. Kuidagi nagu, no kõik oli nagu okei okay, ju nagu reeglite järgi või no. Aga nagu, või ma ei tea, kas sina, ma ei ole kuulnudki varem, et mingi hääle selle järgi, et umbes palju midagi puutus, et selle järgi peale. See EKG, see. Jah, jah. No see EKG on tunnud sellel EM-finaalturniiril nüüd. Jah, esimest korda on, et selle järgi pealt määratakse. Ja no ma ei tea. No ja see offside ka nagu, no. See millimeetrite mäng oli see. Jah, lihtsalt emotsioonide virvar nagu, kus ikkagi nagu, sa paned ära selle Taani selle Saksama vastu juhtima, EM toimub Saksamaal. Ja siis tühistakse ära peale nagu siukest nagu atlust ja siis nagu kohe otsa. Ta on nagu selline penalt. Oleks siis see, et sa lähedki nagu konkreetselt jalga, aga selline penalt. Mis sa teed, kus sa paned selle käe nagu? Ei, no selgi, nagu sõitsid emotsioonide jõrvarre, et Andersen lööb ära vaja ja siis mõni mõtti lemukest, et penalt ei ja suvera ei loega, et... Et see, kas see oli Toomas Deliini, kes seal napilt sul ees oli vist, et see oli no, ebaindis, et pärast muidugi nii Andersen kui ka peatreener Hülmand seal no, olid selgelt pettunud ja pahased selle vali peale. Ja jah, loomulikult, mis nüüd peaksid rõõmsed olema. Ja, Var tegi väga head tööd, langisime Saksama vastu, väga õiglased, me oleme rahul, kuidas see olukord nagu välja mängis. No ei ole ju, see on ikka loomulikult pettumus, nagu ütles ka Kasper Schmeichel, ma olen... 23 aastat jalgpalli mänginud ja ma ei saa aru nagu põhimõtteliselt nagu Kasper Schmeichel on nagu Kerk Kams ka ei saa aru. Noh, nii ta käib, et aga mis ära teed, et aga üldjoontes ma arvan, et Saksama ikkagi pidi ikkagi edasi minemiselt lõpuks. Ei no jah, sest peale seda äravad minu Staani emotsionaalselt lagunes, see kaitse muutus üks läbisõidu hooviks peale seda Kai Havertz oleks pidanud hat-tricki ära lõimaselt. Ja Havertz oli seal korduvalt läbi jooksu jõumas isegi kaks kordist. Üks kord mängis Leroy Sanéle, kes ei tasnud tühja lükata ja mängu lõpus see ise ka täitsa minna. Ja minu mõelest üks kord ta ei söötnud Sanéle. Sanéle tehti nüüd nagu viga. Ja just oli ise peale. On väga hästi see kahe mehe vahelt minema. Ta oli seda kiirust ikka jagub seal ja see on penalt ka. Ega väga, väga hea penalt, et muidu see teame väga hästi ju penalti tõrjuna, aga arvas poole ära, aga ikkagi need Havertz sisse lõi. Ja Kai Havertz selle nagu ette heitid. Raske teha. Raske teha, jah. Et ilusti mängis. Ja no ma ei tea, no see Schlotterbergi ära võeti õiglaselt ära. See oli, jah, ma ise ei saanud isegi aru nagu, et ma arvan päris paljud alguses ei saanud aru, et mis seal järske juhtus, et aga jah, Joshua Kimmich ju selgelt blokeeringu tegi, katted mängukorvpallist. Aga kui palju mõjutas sinu mõelest mängus pooletunnil vaus äikesega? Eks ta kindlasti mingi jälje jätab seal, aga ma olen, kuna seis oli 0-0, oli vist esimesel poolel ka see. Nendegi kokku olnud tegelikult see ei ole muutnud. Võibolla mõni mees juba praamile, võibolla mingi suksed asjad, aga need on kui sõnes, see oli ka hea. Ma ise olin Abruka saarel, mis on siis seal saaremast natuke kalbol Kuressaarest. Ja siis põhinalja oli ka see, et uidaks kihvukontor seda ka pakub, kas Aivar jõuab praamile. Et eriti kui see äikest olmise, et paus ka tuleb, mõte läheb veel lisaajale nagu. Siis jah, läheb päris pikalööb see õhtu venida. Aga siis minu mõelest üks naljakamad olukord üldse mängus oli see Niklas Fülkruuk, kui ta sai vist üks ühele. Tegelikult oli sulu seisus, ei löönud ära. Väraatris ära ja siis ta hakkas veel ääre kohtuniku peale karjuma, et peaks lipu üles saad. Tegelikult oli ju selgelt paar meetrit mees sulu seisus ja ise veel üks ühtega ära ei läinud. Ta tahtis. Tahtis mees ära. Demonstreeris tahet. Ja. Aga jah, ei kokku võtta Saksama edasi ja paneb aluse ühele teisele võimsele. Väga võimsele. Paarile, mis on võib öelda, et lausa finaali vääriline. Iga tahes. Aga eile, te ei oleks ka kuulud üle eile, Inglismaa, Slovakia. Bellingham. Jude Bellingham. Olid Inglismaa poolt? Ma seda ei ütleks, aga mulle meeldib, et... Jalgpallurid, kes mängivad Real Madridis, ütleme nii. Või noh, kuidas ma siis selle välja toon? Mängumees, noh. Et sa võid teda ju maha teha, et oli seal põlvili ja mida kõik, aga see mootor, mis ta on sees on. See kuidas ta tahtis, ta võitleski kogukord lõpuni. Vahepeal võibolla laseb ennast põlvest nõrgemaks kui tavaline või keskmine mängumees, aga see
tahe ja see töö, mida Bellingham tegi võimalus ja siis sa paned lihtsalt 95. minutil. Bellingham ütleb nii, tegi seda asja, mida me kõik oma elus oleksime tahtnud teha kõigile, kellele jalgpall meeldib, et sa viid oma riigi, päästad oma riigi 95. minutil käärlöögiga ära. Ja kurv oli ikkagi. Ma nii ootasin Inglismaa välja langemist. Isuga mängisid just slovakid. Võitsid tuelle. Olid sellised parad näästid ka. Ja ma ei tea, kas said mulle tundus, see kommentaatorid oli sellised väga... Ja see on tõelda. Inglismaa fännid. Ei noh, slovaki väsimine on vana meeskond. No kuule, halloon, ega pole seal iru vanade kodus toodud. Ikkagi profi jalgpallurid nagu. Ei muidugi, aga slovaki väsis. Ja no võib see väsik, kui sa nagu kaitsed palli taga. Nagu, ja neil on keskmine annus kõige suurem ka. Võis, no jah, aga sa neist räägite nagu pensionärides, kes peale 60 on juba reumaga küsivad vahetust. Nagu. Aga vist finaalturniiril ongi, neil teine poolega oligi ja veidi alati kahvatum. Aga samas see eilne mäng, no, sa olid nii lähedal. Vaata, kui see löök keskväljalt oli, pani seal kohe vasakuga. Oleks see sisse, mul oli kohe see, kui see on otsustus, sest selle taha nüüd asi jääb nagu vaata. Aga no mis sa teed? Ei tulnud ära, see esimene koll oli ka ikka. Kohatan see, kui tunned, et kuule äkki, et oleks võinud mööda lüüa, oleks saanud koele teise kollase ja penalti vaata. Mm-hmm. Et noh, tee siis Inglismaa. Ei, aga, see olekski selge teine kollane ja penalti on. Kehkil paakski midagi on tõelda seal. Ja üldse kohtunik ja kas päris teravad neid kollasid ka. No jah, minu Slovakki lõhkus mängu kõik väga nahaalselt. Mis sest, no inglis on see esimese kümne jõudnud, mis kaks kollasid. Inglis on kolm isegi. Ja sätis tooni ära nagu mänguks. Aga no minu mõelest, mida see mäng selgelt minu mõelest näitas, oli see, et no, nendest kahest väljajatust mehest ühe oleks ta pidanud kindla kaasa võtma. Jack Rellis või Madison? No, ma mõtlesin, et sa isegi Rashfordi võib-olla välja. Miks? Aga miks? Sest see teravuse kiirust. No, paneks Anthony Gordon nagu. Ei, aga seda napib Inglismaal selgelt. Et, no hea, aga nad ei mängigi nii, kui sul... No ei, me kolme sellest rääkisime. Aga sellest, kui sa tahad seda nii-öelda nagu seda kaitset lahti muukida, mm-hmm. siis nagu neil pole sellest playmakerit. Rice, ta võib seda sügaval see playmaker, ta pole see viimase kolmandiku playmaker. See on Foden, see on selgelt Foden, kes peaks olema see mängumees. Aga Southgate minu silmis ei oska teda kohtuda. Ja see oligi päris hea, et Foden võiti välja, toodi Ivan Toni ja mis see oleks kümmenik läks mõeda ja palju oligi võrgus peal igal kohal. No jah, aga minu mõelest see oli ikkagi rohkem selles, et Saka lükati vasakule taha, mis minu mõelest oli väga hea käik, õige käik, et Trippier seal vasakul pole ära õigustanud enda kohta minu mõelest. Et sa saad vabalt isegi jah, Kyle Walkeri sinna osakule panna ja... Ei, mina läheks Sauska ja see ma reaalselt Saka juurde, ütleks kuule Pukayo nagu vaata. Sa oled ilgelt hea parem ajal. Sa oled palju parem kui Cole Palmer. Sa oled palju parem kui Messi. Aga meil on vaja selle turniiri võitmist, kes sa mängisid vasaku. Sest meil ei ole seal mitte kedagi hetkel. Sa näed, Luke on katki. Trippier võtab ära ruumi kõigilt seal nagu fautolu ka keskeli sinna juurde, kus me kõik mängisid. Sakkad vasak kaitses mängisid. Jah. No see ei tööta. Miks ei tööta? See ei käi nii päris. Miks ei tööta? No see ei ole Eesti koondis, see ei ole... Kaisel Kavets mängis ka vasakaitsest. Ja enam ei mängi finaalturniiril vasakaitsest. Selle pärast, et Saksamaal on päris vasakaitse, mitte Trippier ega Walker. No Trippier ja Walker ikkagi peaksid paremini selle rolli välja mängima kui Pukayo Saka. No ma ei tea. See on vastasest muidugi. Kui sul vastane istub madalas blokis nagu Slovakia, ma arvan, siis nagu sul võib seal... No, sul on vaja seda vasakõlkset ründava suunitusega mängida. Ma olen Pukayo Saka Sveitsi vastu mängima vasakõitses. Ei tööta. No ma arvan, et Sveits mängib suht sarnaselt Slovakiga. Jah, aga ma arvan, et Sveits on isegi vähe teravam. Aga kui me võtame selle ka, mis oli päris hea, et see Kane ju lisajal oli kohe värava ka. Eks siis see lisaja võidu värava löödi isegi varem nii öelda, kui see Bellingham ei viigi värava, mis oli ka päris hea. Jah, ütleme see Bellingami värav oli ka, no ikka noh. Vaheva kas? Jah, ütleme nii, et kuskilt pidi see asi ju nagu tulema. Ja kahju, just olid ju Slovakitid vahetuse ka viies keskaitse sisse. Ja mida on viies kaitse sisse. Ja ikka
saab keegi sealt löögile ja veel niimoodi. Et tegelikult ju minu meelest elimineerid Inglismaa ohte väga hästi, jooksma ei lastud. Oite madal blokk, peaga puhastati kõik ära, igal pool oli mingi kolmane. Liiga palju Dubrovkanit tõrjeid ka pidalt tegelikult. Jaa. Aga noh, Kein ikka jätsid päris palju löömata ka ikka minu meelest. Et seal kaks väga hea võimalust on normaal ajal oli, et ma ei isegi oska öelda, kuidas ta nüüd ära ei löönud, et tavapäeval Kein lõks. No esialgu tundus, et kõik ongi Slovakia. No õnne on ka Slovakia pool, et posti asju ei löö ära nagu, aga no mis sa teed? Aga noh, lõpp läks nii nagu minema mis pidi. Jaa, aga noh, ütleme nii, et Inglismaa Sveits tuleb ikkagi korralik kangutamine. Aga pühapäevane viimane mäng, Hispaania Gruusia, siis mina ennustasin seal palju ära, vaid ma ennustasin 4-5-0 Hispaaniale läks. Aga siis niimoodi, et Gruusiinid läksid juhtima. Kus üles ma tegin ka selles RR-is selles vaatajas mängu kutsus kaasa. Ja ma panin, et Hispaania 18. minutil värava. Aga 18. minutil lõi värava Branslone, kes on hakkunud Hispaanlases ja lõi värava Gruusia eest. Mitte Branslone, kes on hakkunud Hispaanlases või Pask. No teeme siis niimoodi. Aga lihtsalt selle Normandi oma ära see oli kõik päris huvitav. Ja vastu mängu käiku täielikult vaata. Mitte ühtegi null korda tuli üle poole isegi ju. Hispaanial oli maru surve peal. Aga siis hakkasid nägema tegelikult, kui ohtlik see oli, kui nad tulid seal kiirusega. No ma ei tea, need grusiinid on ka siuksed nagu väikesed, aga ta on nagu tugevad. See on nagu, et kõik nagu maasuses käib. Nad tulevad nagu väikesed. Ja. Et nad murravad nii, et neid liine väga hästi läbi. Ja no see palli valitsemine ka ja noh. Ja selle tekis juba tihti neid 3-3-le ja 2-3-le olukordi, kus grusiini järsku tulid ja no paremane korral või võiks võinud seal veel üks taga olla. Aga kas tekis kahtus, kas siis Hispaania läbi edasi? Ei, isiklikult ei tekinud. No. Et ise kui Gruusia seal esimes ära lei, siis aga ma ei just kindel, et Hispaania ikka taab selle puuri. Nüüd on muidugi mul hea rääkida, aga eks ma sõpradega ka arutasin, et seal ei Gruusia ei pea astuna. Jah, et noh, see ka, kuidas grusiini pidis seda kaitsetööd tegema. Meeletult. Ja ma arvan, Fiili ka ikkagi äärekordselt tassis seal päris. Et sul võibolla lõpuks on 4 seljad, aga kui sa teed mängus üle 10 tõrje ja tassid kogu aeg oma koodist. Ma ise vaasin, et tribüüni keegi riputas, et Epic võib pakkus, et Hispaania teeb 9 peale lööki, siis no golf oli kõikki 3. Äkki nad olid mingi raami löögid või sükkast võibolla. Aga igatahes Hispaania oli 36 korda peale. 36. Et no okei, okay, nad said ikka jooksma ka väga palju. Ja see ongi see, et see Hispaania võib ka joosta. Et sul see Nico Williams ja Lamine ja Mall nagu, et nagu kui sa oled madalas blokis, siis Hispaania lämmatab su ära lihtsalt oma selle söödumänguga. Nad võivad seda ka teha. Läheb pressima, siis on vennakis võivad minna liini taha, jooksevad ja keerutavad. Mis nagu see võib olla, et sul mängib Marco Correa mitte ja Grimaldo? Grimaldo tuli eile pingi pealt, siis ma nagu tundus, et ta nagu ei ole nagu nii mugavus soonis või kuidagi. Väsitava mooaeg ja ma arvan, et ju ikkagi Leverkusenis mängid ikkagi kui 3 keskaitsega taga. See oli wingback ja lahku ründavam. Ja. Kui sul on Nico Williams samal ääres, sa võibolla nii palju rünnata ei saa, et see rõttu sul peabki vähe kaitse. Vähem ole nagu sinu. Aga mis mind eile natuke häiris ETV siis kommentaarides? No ma saan aru, no legendaarse kommentaatorid, aga nagu kui seal hakatakse rääkima, et Nico Williams on siin turniiril ennast nii hästi näidanud, et teenib lepingu mõnes suur turniiril või suur klubis, siis nad tule taevas appi. See ei käi nii. Suur turniiri pealt viimati ostati mingi mäng ära 2014 MM. Ameesurodriiges. Nico Williams mängib igapäevaselt ühes Hispaania suurimus klubis. Ta paneb seal mingi teist hooga järjest 40 plus mängu hooajas. Et selle pealt tehakse otsuseid. Ta on seal säranud. Mitte see, et koondisest tuleb teeb turniiri. Samamoodi ma vaardus Viili. Inimesed võibolla, kes jalgpalli jälgi on grusiinidel on võimas värava. Ei, kus ta on Valentses esivärava Hispaania liigas. Pand suurepärasid tõrjeid. Tassinud seda Valentse tiimi, et nagu ükski päris suur klubi ei osta enam mängijat ühe suur turniiri põhjal. Kui sa praegu vaatad, sa võid selle Mikko Taatsa ees ka maksta 40 miljonit. Miks mitte, jah?
aga kui sa vaatad, ta on metsi mängi. Nagu, noh. Selles me rääkisime eemine osadast ja mets on ikkagi ossista välja, mis siis, et nad ikkagi esiligat mängima. No jah, aga ma arvan, et lihtsalt mets näeb selle võimalust, et nad saavad suurema summa eest edasi. Ja. Et ongi, et ossita välja ja nüüd me juhad 15 miljonis sport. Aga selle Momarashviliga on küll see, et isegi mul sõbrad, kes jälgivad igapäevast jalgpalli ja rohkem ikkagi Inglismaaligat, siis nemad olid ka, et kes Momarashvili ja kus ta tuleb üldse. Aga ongi, et ta on viimased kaks hooaega ikka tassin Valentsiat rõvedalt, väga rõvedalt. Ja ta on ikka väga jaga ja Nico Williams ta kuule. Ta saigi Spaani koondisest on selle peal, mida ta teinud Atletico Bilbaos. Kogu kesima vennaga Inakiga seal tassivad seda Bilbaod. Aga lihtsalt sotsiaalmeedia on sellest nüüd, no, nii-öelda suure asja teinud, kuna väljaostu klausel on 50 miljonit Nico Williamsi kohta ja ma arvan, et see ei ole küll mingi summa suurlubidel nagu Bournemout või Aston Villa seda käivitada. Ja, ma olen veendunud, et Nico Williams järgmine klubi ei ole Bournemout, Aston Villa ega Brighton. Brighton? Ega isegi Brighton. Ega Brighton. Mõtlesin sama teekond nagu Aston Villa. Aga ma arvan, et Nico Williamsil on mõni suurem kala seal mängus, aga elama näeme. Aga Hispaania võidus jah kahtlusti tekinud, et ja see on samamoodi. No, ma ei tea, kuidas teil kallik kuulel on, aga et, kas Fabian Ruiz on teie jaoks tundmatu mängija. Et kui mingi inimesed räägid, et tuleb mees metsast nagu vaata. Ta on olnud Real Betis kapten. Ta on Napoli PSG-s mänginud. PSG ei võta endale nagu meest metsast mängima. Et kuulake meie neid osi, kus me räägime, siis mängite ostmisest ja sellest analüüsist ja sellest andmetöötlusest, mis tegelikult jalgpalli taga on. Et suurturniirite põhjal tõesti neid valikuid ei tehta enam ammu. Lihtsalt otkene oli kahju, et Lamin ja Mal seda väravad kätte ilisama. Hispaani vist läks päris palju otsima ka, et Jamal saaks selle värava kätte. Aga Lamal üllatas mind. Aga ta oli väga hea. See pall, mis ta vani Fabianil, oli ideaalne. Aga sellega ta mind üllataski. Väga minu mõelest täiesti küpselt mängis ära ei löönud, aga ta mängis nagu küpselt ja no nii vajalik Hispaania mänguaks. Hispaanial pole hullu, kui ta ära ei löö. Mm-hmm. Sellepärast, et ta lihtsalt tekitab nii palju ohtlikust, ta on nagu nii kiire ja tehniline, et ta ei saa sinna nagu alati üks kaitse veel julgestama minema. Ja see on teised mängumeed, kes palju väravad see on. Ja see Nico Williamsi värav. No, see oli korralik krusiin, ikka pikali maha sinna. Nagu. Seal tehti väike ankle breaker, öeldakse selle kohta seal. Ja see realiseerimine oli ka väga küps, et laiti alla ja kui purakas ära, et poolt kaudus ka, et ära ei lööda. Aga kas... Kuidas siis on, kas, mis ootsid on, kas Morata tuleb veel turniiri suurimaks kooreriks? Isiklikult ei usu ja ei oleks arvanud, kui turniir aegust tuleb. Ei, mina turniir arvus ei pidanud üldse talvaks peetiks nii-öelda, aga vaatad siis nagu väravad tulevad jah mujalt, aga samas on see, et nagu, kui Morata mängib, Hispaania võidab, siis pole põhjust mees ka kritiseerida. Ei, muidugi. Hispaania mängib väga hästi. Ja minu jaoks hetkel, mine seda teha? Mine seda teha, äkki tulevad ikka championiteks. Jah, aga esmaspäevased mängud on siis millised kerma? Täna siis meil on Prantsusmaa Belgia. Ja sina ennustad, et edasi läheb? Prantsusmaa siis. Giroud. Edasi. Ma arvan, et Prantsusmaa ikka peaks seda süüema. Okei. Okay. Et mis siis, et nad ei ole kõige veenvamad alakorps on? Mitte, et tuleb mingi Cartoon Network, aga ma arvan, et tuleb üsna võrde mäng. Aga Prantsusmaa ikkagi peaks pikema selle kõrre tõnuma. Jah, ma pigem nõustun sinuga. Ja teine? Portugal ja Sloveenia siis. No, Sloveenia favorit. Sloveenia favorit kindlasti ei ole. Lihtsalt ma tahaks ju arvata, et Portugal edasi läheb ja siis me näeksime 2016 aasta. Eurofinaali kordus koht, mis Portugali Prantsusmaa on, mis oleks väga kõva. Aga nagu Slovakia näitas ju, miks ei või ka Sloveenia üllatada, et jammustada. Jah, ma ise ütlen, minule nagu Sloveenia mäng on isegi rohkem turniiril meeldinud. Aga just see Benjamin Sesko ja see tema... Rinda tuo, jah. Aga ma ikkagi arvan ka, et see Portugali nende sügavuse kvaliteet pääseb maksusele. Kus oli see märtsikuus siis, kui meie mängisime ikkagi playoff, Portugal mängis Sloveeniaga sõprusmängu ja seal Sloveenia ja kaks või Portugali võitis. Aga noh, ikkagi peaks ju Portugal edasi minema. Noh. Ma ütlen ausalt, et ma loodan, et läheb. Jah. Aga räägime veerandfinaalidest.
Läheme siis veerandfinaali juurde. Kuidas me ennustame neid? Hetke seisuga Hispaania, Saksamaa ja Inglismaa Sveitsis. Ja. No, Inglismaa Sveits, no ma ei... Võiks see teekond nüüd läbi saada või ei? Kellel? Inglismaa siis. Kaua nad koju tulevad või lähevad? Et... It's coming home. See, kui nad palju... Oled täiesti Jude Bellingham vastu. Sa oled Bellingham vastu? Ja sina? Ei, mina... Ei, ma ei ole nagu vastu ka, nagu mul oleks väga äge, kui ta võidaks muidugi eelmi. Mul oleks tema väga äge veel. Aga lihtsalt need Inglismaa fännid ja see, mida Inglismaa meidja teeb, et see ei ole seda väärt minu jaoks. Ja Inglismaa kongi see, et otsalt nagu vastu ei ole ja tore oleks seda nagu näha. Mängid ja, ju väga äge. Aga siis sa kuuleksid seda järgmised 40 aastat, oi kuidas me siis keerutasin. Oi, me olime ikka nii head, aga tihti peale see nii käiki tegelikult, kuidas võidetakse neid suurtunud niire või kuidas võidetakse Champions League. Läbi raskustab. Jah, et sul mängupilt ei peagi olema nii kui ilusam. Aga ma ütlesin seda eelmine episood ka, et Inglismaa tuli alagrupist läbi raske, et see nagu playoffiks võib-olla on pigem hea nagu. Aga kuidas on 1906 tulid MMil? Sa seda ei tea? Et ei mäleta. No ütleme, et raskelt tulid. Aga et selles suhtes, et kuule, kas nad ei võitud niimoodi, kas nad ei võitud Lääne Saksamaad niimoodi, et oli Nõukogude Liidu kohtunik. See finaalselt pall tegelikult üle joone ei käinud, aga... Ja luges Inglismaale värava. Ja suuri moodi oli ütles, et see oli see Stalingradi eest, et kuuleti sakslased. Eks ta nii ulega eest? Tohutu ebaõiglus. Aga ma olen Sveitsi poolt, aga ma arvan võibolla, et Inglismaa... No peaks ma Sveitsi poolt olema juba häberli pärast ikkagi. Okei, ma olen Inglismaa poolt. Ära rääkisid. Suvisa niimoodi. Ei, aga nagu... Ma arvan, et Southgate teeb muudatused. Ma reaalselt arvan, et ta paneb Saka vasak. Kaja Saka vasak kaitsesse. Jah. Mis ma pean küll sulle mingi summa välja mõtlema. Kaja Saka mingi vasak kaitses. Walker nagu nii ei tõuse. Walker jääb sinna nii-öelda kolmandaks taha. Ja see on üks äärekaitse, kes osaleb kõvasti ründemängus, see on Saka. Ei kõla ju nii utoopi. See ei räägi mulle seda päeva kuidagi, et saab Kaja Saka vasak. Aga kui nii juhtub, mis siis saab? Ma ei tea. Siis Inglismaa kukub välja 0-3. Paneb Barcelona särgi selga järgmist episoodi. Ei. Miks? Seda me ei puutu. Aga ei, no, ma ei tea, kuidas sa näed Kaja Saka osa kaitse mängimas. Ma ei tea, mina olen teda arselle neist näinud osakaitsis mängimus. No, siis ta oli palju noorem. Thomas Eberlingi kas teine Reinkorti osakaitsis mängimus. Ja mis see selle pealt välis lepingu? Nii Reinkort kui Eberlingi. Jah. Et selles suhtes, et tegelikult ikkagi oleks... No ma näen, et see annab nii palju juurde lihtsalt meeskonnale. No enam me näeme. Et... Ma seda ei näe. Ei, ma ei näe, et sa pead Pukkaja Saka. Sa oled juba nii palju seda kriitikat saanud, et Southgate sellist poolt muu ei ole teha. Sa oled siin neli mängu lihtsalt nagu tuima lükkanud selle trapeerikese vasakul. Aga neil käis see klikk ära, ma arvan. Mis klikk? See klikk tulis, kui Saka oli vasakul. Aga mitte kaitses ju. Oli ju vasak kaitses. No jah, aga see oli sükke mängupilt, kus nagu Slovakia palli saanud enam. No nüüd ei tea Schweiz ka. Ega Walker ei tee enam ju see neid overlappe sinna kuuled ülesse. Volker jääbki taha sinna kolmandaks seisma koos Konza ja Stonesiga. Ei. Saukend, kui see praegu mind ei kuule, siis sul ei ole asjast nende treeneri toolile. Ja selles suhtes, et noh... Ma aitin singlis ma abitreeneriks aastat 2025. Kuna hea pakkumised ette, siis miks mitte? Et selles suhtes, et ma ei tea, minu mõelest see oleks ainus loogine lahendus. Kõik. Teine veerandfinaalis. Oi. No see on neil klassiko mingil määral. Jaa, ma mäletan, kui ikka 2008 võitis Hispaania Saksamaad finaalis. El Niño. Siis praegu on siuke matchup juba veerandfinaalis. Liiga vara. No eks nad ise kõik on süüdi selles, et meil on Prantsusmaa, Portugal, Saksamaa, Hispaania ühel laveli poolel, et... Aga ei, Hispaania Saksamaa vist pididki minema juba seal, kui mõned olema alakorpi võitsid. Et noh, nii see kahjuks pidi minema. Et aga siuke... Seda on nii raske prognoosida. Ma enda peas olen teinud nagu välja selle. Hispaania läheb edasi nagu, aga samas... Ma kasun kõrvale jätta selle, et mulle nagu Hispaania koondis meeldib rohkem, enne. Nii. Kodupublikud on nagu nii Saksamaal nagu sakslasi rohkem. Selge see.
siis hakkame mõtlema. Havertz, Normandi ja Laporte vastu. Nii Musiala, Gündogan, Virts. Mängis. See Virts oli isegi pingil ju... ja mõte, kas seal oli mingi löök, mis oli nagu? Ei, ma ei oska öelda, miks ju oli taktikaline otsus. Aga... Saksama mängu nagu väga ei halvanud, nii. Ja vähadus siis tulla selle väga terav. No ma ei tea, Andrich Kroos. Kelle kätte see keskeli läheb, nii? Ja see võibolla saab nii vifti-vifti olema, et alguses saavad sakslased siis paras korda mõelda, et aga no pallivalda nüüd pigem ikka võiks olema Hispaania käes, et me oleme sellega arjunud. Jah. Ei tea, ma lihtsalt, see on raske kalli kuuled vaatajad, aga ma võtled pakuks ka Hispaaniat lihtsalt sellepärast, et neil on nagu ja ampluaal minu mõelest laiem. Mm-hmm. Et Saksamaal minu mõelest sellist nagu kiirust ei ole. On käinud Leroy Sané siis. Mitte, et mu see ala oleks aegelne poiss. Jaa, Sané oli aga, ju üldse asemel. Jah, aga me ei võrdle ju Nico Williamsit jälle Minja Malli näiteks. Aga no. Kuigi ma ütlen minu mõelest, et Saksa nii-öelda kontrad on võibolla sellised... kas nüüd ohtlikumad, aga sellised läbimõeldumad või kuidagi, et nad tekitavad sellised minikontrad väga hästi palju hoidmisega, kui siis järsku ongi Havertz või Musiala kuskilt jooksus. Et lähevad väiksele maa peale kokku, teevad see 3-4 söötu ja siis Kroos paneb passiliini taha, kus siis kaitse välja mängitud ja keegi kolmas neljas mängi teeb siin hoopis jooksu. Ja nad teevad seda väga-väga hästi ja nagu... Kui eile Hispaania oli grusiinide vastu natuke raskustes kõrge liiniga, no siis Saksama vastu. No Hispaania hakkab päris niimoodi jooksma ka, ma arvan, kuidas nad kruused seal niimoodi surusid, see päris nii käige, ma arvan, et vähe ikkagi külmema peaga seal De La Fente, ma arvan, võtab selle asja. Aga väga, väga kreisi mäng tuleb, kelle edasi ei ennustatud. Ka Hispaania. Et Hispaania edasi. Jaa. Ei, ma raske nii kõelda, kas see Hispaania ma mõtlen, sest see Saksa on ikkaga maruna. No, hetkel Hispaania siis. Aga meil on veel ka kaks kaheksid finaali. Rumeenia, Holland ja Austria, Türgi. Et mis me neist ära siis? Rumeenia, Holland. No ikka Holland. No peaks olema Holland, saaks ka arvata, aga samas see, kuidas Rumeenia alagrupis. See esimene mäng, ma arvan, ei meile kõige kohe niimoodi meelde, aga lihtsalt võibolla see oli see, et Ukraina oli nii jõhva. Jah, ma olen Hollandis ma näen seda nii-öelda nagu mingit... Aga ma ise oleks Hollandit palju rohkemat tootnud, aga samas pole veel midagi vaadata, kui meil alles play-offid algavad, et alles tüüd hakkavadki mängumeeste minutid. Ja Memphis Depay. Depay, jah, uue soenguga värgid särgid. Et... Nimeta ohtlikum jalgpalle uue soenguga kui Memphis Depay. Võibolla, et Depay enda var ise. Aga ei, jah, ma arvan ka, et Holland ikkagi sealt edasi ei lähe. Lihtsalt ma ei tea, minu mõelest Holland reaalselt mängib Koemanile hästi. Ja kui Koeman on ennem ka Hollandi reaalselt, on minust ka väga hästi nagu ütlesid, et jah, keskväli on võibolla natuke ühem ja seal peaks olema veel paar mängi, keda nad evistaksid, et seal oleks. Aga pigem lükkavad, liiguvad, vajadused ovad uud rekordse sisse, et ma ei tea, mul Holland meeldib... Ma pean neid tugevaks kui Rumeeniat mitmekülksemaks ja ma arvan, et lähevad edasi. No sellega siis on rahu tehtud. Austria, Türgi? Österreich. Aga ma ei mõistagi, miks Austria nii suur favorit on, nagu kõik räägivad. Et ma ei ütleks, et Türgi nüüd nii palju kehem peaks olema. Türgi lagumine Portugali vastu andis siit nagu kõvasti hoogu. No jah, aga see võibolla oligi neil kaaludud otsus. Meil, et me sihuke lagunemine. Panen oma värava EM-il. Ei, no pärast seda oma väravat nad nagu viskasidki püssi põdusse ja otsusid nagu nii-öelda hoida. Jah, ja ütleme, Türgi on nagu... Jällegi sihuke, et nagu sats on, aga võibolla sihuke nagu meeskonda võibolla nii väga ei ole. Ma ütleks. Et jah, see sisu ju, seal on Uglu nähal ja Küüler ja... Ja ma siia vaani mõista, miks Demiral ei ole põhikes kaitse, kui ta tuli ka Portugali vastu, ta mängis väga hästi, et veidar liigutsud. Et seal, kui Portugal Türgi vahel mängis ja Ronaldo seal ühe mehe tagumiku peale pani, et siis ma nagu mõtlesin, et Ronaldo need liigutsud küll nii kiired ei olnud, et seal nüüd
mingi Türi eeskaitse peaks pigali kukkuma, aga need, et seal jah, generaal kindlasti võiks mängida, aga ju Austrias ja inimestele rohkem mette sümpatiseerib. Ja Austria on ikkagi selline, ma arvan, seal on natuke, miks ka maailma jalgpallimeedias Austrialit üle fetisheeritakse, on see Ralf Ragnik, vaatad, kuidas ta Unitedisse ei kinga, et ta on ikka oi, kuidas ikka pani ikka halvasti ja Ronaldo ütles, et see vendid üldse mitte midagi ja kohutav on ja siis no, tegelikult mees ju Salzburgis Red Bulli konsernis heitas nagu tohutud legacy, et nagu muutis kogu Austria jalgpalli, kuidas Austria jalgpalli mängitakse. Ja see, kuidas Austria on siin eemil mänginud, okei, okay, noh, Prantsusmaale kaotasid enne. Ja, aga ülemängud on ju väga hädanud. Aga nad nagu mängisid. Ja lihtsalt, kui ma olin välja vaad selle, et Portugal kaotas Sloveniale sõprusmängu märtsikus, siis Austria pesi põrandat Türgiga 6-1 näiteks märtsikus, nii et Austria pigem jah, vist on hoolid seal varis. Ja, eks jällegi sõltub vaata, kuidas see mängu kõik kujuneb. Türgi saab kiire värava kätte, võibolla hakkab siis juhtuma nüüd, et Hakan Çalhanoğlu, kes ise räägib, et ta on mingi, ma ei tea, Euroopa top 3 playmaker. Ma olen parim keskele mängida. No jah, et siis ta peaks seda nagu koondisest nüüd ka nagu natuke näitama. Et, oleks aeg. Et koondisest tõsi on seda raskem teha, sest võibolla pole päris need kaaslased, kellega see 365 päeva nagu... Koos veedada. Ja et siis... Aga no. Samas võtlemegi, et Austral seal on see Laimer, et ta on ju noh... Ta on sarvane mängu, mis nagu on Lobotka Slovakkial. Et see selge tiimi süda, et aga Austria sul on veel see Baumgartnerid ja Savitserid. Ja noh, ei. Ja kus siis Marko Arnauto võiks ikkagi. Minu mõelest on ajaga ainult paremaks läinud. Mäleta, kui ta oli noor mängumees, siis ta oli ikka nagu äärdiselt ebastabiilne. Ja no, arvas ennast, et on selline maailma jumal. Nagu Slaatan. Jah, aga nagu... Kuidagi tuld järgi, siis praegu meist küpsema seal on juba täitsa nagu sümpaatseks hakkab muutuma. Eks see just ole kõigil mängumestel, et tuleb mõistus pähe ja... No vaatake, karjäärak läbi saama kaua, meil on pullin nagu vaata. Just. Ja nii on. Aga samal ajal, kui EM käib, millest me nüüd kõik mängud oleme ära rääkinud, et kui Copa America ja lubasime eelmine saade, et me siis täna ka natuke Copa America puudume ja... Tänaseks on siis kahest alagrupist edasi pääsejad selgelt Copa Ameerikas. Ja grupi saas siis on Argentiina ja Kanada. Ja seal oli vist veel Chile ja Peru on ju nende kahes alagrupis. Ja minu mõelest ma neid isegi edasi ennustasimegi. Mina äkki ennustasin sümpaatiumat Chileit. Võibolla sul isegi nii, aga samas me rääksime Kanadas ka ainult head. Aga Venezuela ja Ecuador läksid ka edasi ja piiamaks ja vedan, et näeme edasi Mehiko topis, aga need... Ja Mehiko jalgpalli kohta on öeldud ka, et Mehiko jalgpalli elab nagu sellises kriisis, et raha on väga palju nagu jalgpalli juurde voolanud, suured ettevõtted, kohalikud oligarhid toetavad, et siis kõik tahavad kohe tulemust saada, aga nagu tulemust on nagu raske tuua, et toodki neid vanu mängid Euroopas tagasi, tood Euroopas teisi vanumängijad, mõjad Ladina-Ameerikas tuleb kokku, et oma talent nii palju nagu seda võimalust ei saa, mis on tekitanud siis üks mängija põua ja väga paljud Mehiko mängijad eelistavadki siis mängimine isegi MLS-i, et pääseda Mehikost ära, pääseda Ameerikasse, võtta perekaasa, elada lihtsalt turvalisemas keskkonnas. Aga et tegelikult Mehiko liiga on hästi suur raha on seal palju, aga kuidagi koondise kvaliteet ei ole sellele järele tõusnud. Ja kaotati tegelikult, kui alati oli see, et Mehiko oli seal number 1 ja USA number 2, siis tegelikult on juba rollid vahetunud. Selline, USA jalgpall on number 1 ja Mehiko number 2. Ja võibolla siin Kanada hakkab sealt mõelma. Et... No Kanadal anname veel aega selles suhtes, et jalgpall on Kanadas tohutult buumid. Et Kanadas on mingi 2-30 aastaga rahvaarv, 2-30 immigratsiooni arvelt. Aga hetkel ka siis nagu jalgpalli välja, kui teiteks see tohutult buumid, ma olen paari Kanada tuttavaga rääkinud. Nad ka imestavad, kuidas ikkagi, asjad kiirelt. Ütlesid küll, et nagu hokile nagu ohtu ei paista, aga ütlen, et pesapalli peaks küll muretsema. Mis on igati loogiline. Aga jah. Aga jah, kui me seda turniiri niimoodi vaatame, siis kes kõige rohkem nii-öelda, ütleme nii, et kõige veema olnud, siis selgelt Uruguay ikkagi, et suures koolises võidud ja ikkagi väga hästi mängitud ja ikkagi selgelt oma õppist nad edasi lähevad. Kes on Uruguay treener, tuletage mulle palun meelde. Endine ikkagi liisimees. Marcelo Bielsa.
hullumeelne doktor. Kunagi, kas ta oli Rosaarios või? Oli peatreener. Ja siis fännid nõudsid ta vallandamist. Ja siis tulite lukse taha, piirasid oli väidetavalt mitukümmend kuni mitusada fänni. Ma täpselt numbrit ei tea, ise on kohal. Lugu olen lugenud ainult Atletikost ja siis Persa läks välja, võitis toast granaadi, läks õue sellega niimoodi. Ütles, et kuulge, kaduge ära või te saate seda tunda. Ja siis fänid läksid ära ja jätsid tüübi rahule. Sellepärast, no, seda olu, et see on nii hull vend, et ta võiki seda nagu teha. Et Persa, kes minu mõelest on ikkagi ka üks kõige süksid mõjukamaid treenerite, pole nii palju küll võitnud, ainu. Aga et tema juures on õppimas käinud nii Colo Simeone, tema käelt õppinud nii Sampaoli, Pep Guardiola, kui võttis oma nii-öelda sabbatikali, käis õppis 2 kuud Bielsa juures pressimist ja jalgpalli. Et minu mõelest Bielsa on minu jooks alati on sõike, kuidas nüüd on? Suur või? Jaa, aga ta on sõike nagu... Ma ei oska, sõike jalgpalli romantiku sõike nagu lemmiku. Nii et Bielsa meeles kõige hullem mängimise pole 0-0. Kui me oleme siin, siis me ründame nagu vaata. Ja mulle väga meeldis, kuidas ta siin eelmise 10. alguses mängis Bilbaos ja kui Bilbao ikkagi selle Euroopa liiga finaali jõudis. Ja kui ta Marseis oli ja Marseis nagu peaaegu, et lõpuni välja oli tiitliitlises Prantsusmaal sees, mängis 3-3-3-1. Sellekes tahtikat nagu üle välja press kogu aeg. Aga noh, proovite olegi see, et mängid nagu küpsusid tavaliselt üks 32. kolmandaks pooluks ära. Et no tõesti meeletud füüsilised nõudmised. Ja ma mäletan, kui Liitsi mäng kapteril küsiti, et kui nad championshipi võitsid tagasi premmi tõusid üle pikka aja, siis et millest sa pidid loobuma nagu, et siis seda saavutada nagu. Siis kapten ütles, et õhtusöökidest. Kaalu järgi mängid, kui sa oled üle mingi kaalu, siis sellist ei mängi nagu, et väga nagu ka siis nagu andmepõhine. Ja siis, mis sa veel Liitsi mängijatele tegi, et viis nad trenni ajas siis välja, pani prügi koristama, keskmise prügi koristaja palgaga siis. Ja ütles, et nüüd koristate nii kaua, kui nii saate pileti raha kokku, sest nii kaua peab keskmine inimene töötama, et teie mängu vaadata, et teie vastutus on pakkuda neile meelelahutust ja võitu nagu. Et, rahva inimene ühes olega. Jaa, Ladina-Ameerika sõike sotsialistega selles suhtes, et väga südamega asja juures treener. Aga jah, Uruguay, kaldusime jutust kõrvale, tõesti, alagruppis 2 mängu pidanud ja puuri täisnud. Ja samamoodi seal teises grupp D, siis Kolumbia, Brasiilia ka ikkagi valitsemas seda asja seal, et Costa Rica Paraguay ka ikkagi on jäänud eemal, et noh, Brasiilia siin kogub tuure Kolumbia, Ames Rodriguez seal ja näeme jälle seda lustliku mängumest mängus, et mees, kes täitsa ära kadus meil pärast seda Evertoni aega siis. Jah, ta käis ka kuskil Araabias raha teenimas ja no ei saa nagu pahaks panna, aga ta nagu Evertonis ja mujal ka vähem ei teinud. Kuigi Evertoni ta läks minu, mis on Carlo Ancelotti mõnes. Ancelotti utsus, jah. No miks peaks seegi muidugi Evertoni muidu minema? See oli kutsa päris palju superstaare, sest ta Papa Kaaru sinna läksid ja siis nad ta viidega ju panid selle asja käimusele siis järsku kodusid Madridi ära. Jah, aga noh, Copa Ameerikas, kui vaadata, kes siiamaani pettumus on olnud, no ma ei tea. No võib-olla ongi Mehiko kõige suurem, et nad ikka edasi saanud. No jah, jah. Mäng Ecuadoriga oli neil, see oli isegi lõpus võimalik isegi pead saada ja oleks saad edasi saanud, aga siis tuli sõber Varg ja jälle. Triigid 0-0 ja nii. Aga nagu... Et sa oled 3 mänguga, oled ise ühe, lased endale ühe, aga näed, tegemist ei ole finaalturniiriga, kus kolm on seda. No Venezuela oleks pidanud ikka ära lükkama, et selles suhtes, et mina ei arvanud, et Venezuela oleks pidanud. 3-3, jah. Et väga kindel nagu mäng. Aga jah, on meil Copa Ameerikas veel midagi? Küll mitte, et seal alles see turniiri kuub ka ju tuur üles, et ma arvan, seal ongi rohkem vastlikum rääkida siis kui playoffid toimuvad. Jah. Igatas loodame selle siis Uruguay võitu ja hullu Bielsa tiitlit. Oleks äge. Oleks see jalgpalli folkloorile kindlasti vägem. Seni kaua, aga teil on võimalus selle kordselt kasutada Epic Trip koodi. Saate sellega siis Epic Betis sissemaksid teha.
boonuse ja olge ikka meiega, kuulake Tribüüni erinevad kanaleid, vaadake, mis kontenti Tribüün pakub ja kindlasti toetage siis Tribüüni tegemisi, oleme kõik teile sellest. Aga tänulikult meie poolt, tänaseks kõik, head päeva! Tšau!